Ati sia woyɔna be V-twins a, wonye fika fikatɔwo mienye? Aŋlɔ afianyigba. Aŋlɔ afianyigba gake wole ege. Ok, akpe. Eh, miawoe zɔ V-twins. Yeah, míezɔ. Yeah. Leke leke miekɔ ƒea ɖumee? Oh, ƒe amawo si me. Mawo si me mi. Amawo ƒe asi ma leke? Because Mawu nye ame Mawu nye ame takpɔ. Mawu nye ame takpɔ. Míaƒe ŋusẽ alo míaƒe Mawu nye ame takpɔ. Ok. Ya, V-twins a, mekpɔ be ŋkɔ sesẽ aɖe tɔ wònye. V-twins a, egɔme ɖe? Nu ka nye V-twins a? V-twins a egɔme koe nye be míaƒe ŋkɔ eyi ne le míaƒe yevugbe ŋkɔ me. Ok. Victor nye nye Victor. Ok. Nye Vincent nye Vincent. Ok. Yeah. Ok. Ta, Ta, ok. ye nye ŋkɔ mi kɔ wɔ kɔ wɔ V-twins. Oh, ok. Ŋkɔa sesẽ paa. Edre mi ko alo nu ko nye mi create, nu ko mi kpe alo aleke? Mi do gbe ɖa. Mi do gbe ɖa. Oh, ok. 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 Ok, akpe. Oh, yo do gbe ɖa ko Mawu dɔ na yewo susua yewo kɔ create V-twins a. Akpe minɔ dzi mianɔ ɖeka wɔm kple mi. Eh, ŋdɔkutsu alo le ɣeyiɣia mea, mía mabia wo alo míanya enu ya ke wowɔna koŋ. Ne wobe V-twins a, mi koe nye V-twins o alo dɔ ke wowɔna. Kpɔe ko magblɔ be ne wobe V-twins a, V-twins ko efia be míawo eh, like hadzilawo míenye. Ok. Eh, so mía mi ma eh magblɔ be daɖia ke Mawu kɔ na mí Ok. eƒe dɔ ye wɔm míele. Ok. Eh, kple se míahe ɖe go ne Ok. dukɔ na Ok. ase. Ta V-twins a ɖeko dzesi dem mi be Be miaŋlɔ mí. míaŋlɔ nye like le hadzidzi. Ok. Gama míawo nye Ok. V-twins. Ok. Ta le yevugbe mea, vɔ nɔviwo nye. Azɔ woƒe ŋkɔa edze gɔme kple V V hã. Ta efia woƒe branding, le yevugbe me be branding. Ta enye woƒe brand names akpe. Ta wobe abe ale mi gblɔ me enea, mi nye hadzilawo abe hakawo ene, haka kple hakawo. No, magblɔ be mi dzina gospel, mi wɔna ha ɖe sia ɖe. Ok. Eye ɖe sia ɖe ke. Ba nu ka ta miedzina ha ɖeka? Menye be mi mix na ye katã. At least ale be ne mi nye gospel dzila, mianye gospel dzila. Ne mi nye reggae dzila, mianye reggae dzila. Nu ka ta mi le mix me? Magblɔ be like nunya ne le afiawo dzi. Ok. Ye ha ne va evana na mi ne mi ɖevi like emɔ bubu ɖe sia ɖe dzi. Ok. Ye emɔ ɖeka dzi mo. Ok. Ta he ke nyagbe va kɔ. Ok. Ye mi wɔna. Ok. Ta ame ke be míata nɔ fi ɖe ke míata nɔ fi ɖe ake like edzi nye ke míawɔ ɖe gota ne míatɔwo nakpɔ alo míwo míaƒe lɔlɔ̃tɔwo le gota. Ok. Wɔ eya enyo na yewo. Ok. Ta edzi ko mi. Gake kafi mianye hadzilawoa, enu nye mi ku dre alo nu nye maybe mi le me ne mi dena church alo mi dena mosque oh, sorry. Aha. Abe maybe ame aɖe gblɔ na be oh talent ya nunana ya le mia me. Akpɔ be oh ne mi le ha dzim ma emia dze ge alo nu ko nye mi tso ko wɔwɔm. Aleke nye akpa ma godzi? Magblɔ be all the time maybe mara tete feel be maybe nye ŋutɔ ɖeko mía force into the hadzidzi gome. Ok. Gake mele nenema o because Ok. enu wònye Mawu akɔ na mí Ok. direct. Ok. Ye mefia be Aleke miewɔ kafi nya be nu nye Mawu kɔ na mi direct? Eh, magblɔ be wobe nu sia nu ke nàdzie, Ok. edzi nàkpɔkɔ to gbedodoɖa me. Ok. Mawu aɖe tsɛ nɔ eh, nunana vovovo. Ok. Vɔ yi ganɔ ɖe wa me me ganɔ ta kpɔ ne ɖe o. Ok. Vɔ heya nyɔnu ŋutɔ edzi be na bia. Ok. Mawu be ke ne ɖe heya ŋutɔ xɔ na ye ne ɖe kpekpe Ok. fia ye. Ta ye mi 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 le dzem because mi try nu geɖe. Ok. Gake mi va kpɔ nu. Di heya ko mía ɖe tsa wo. Ok. Ekɔ nɔ mía ɖokui push me. Ok. Ta mi dzi ta mi kɔ míaƒe susu katã kɔ. Ok. Ta ne míase gɔme hafi mietɔ kpana ehanyawo. Mietɔ ŋlɔnɛ. Mietɔ gaŋlɔna hɛ. Ok. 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 Ta ke miewɔ fia eƒe nene nyia miedze gɔme didia alo nye nu ok. Ame mi dze mi dze gɔme fia eƒe wuieve. Eƒe wuieve. Eƒe wuieve yina. Ok. Gake le ƒe wuievea ƒe mɔzɔzɔa nu ke nye ameti wɔ koŋ le miaƒe hadzidzi ƒe mɔzɔzɔa me? Le nyateƒe me to na agbe be mele míagbɔ nu wu naneke kam na ame aɖeke o. Ok. Because mɔɖeɖitɔ dzi míakpɔ like mekpɔ va na mi alo. Ok. Ame tsa ame ƒe game nye ga. Mɔɖeɖitɔ abe aleke godzi me? Mɔkpɔkpɔ yi ke dzi le. Ok. Ale mi dzi be míayi Míanɔ ŋgɔ. bigger platform dzi. Ok. Nukpɔkpɔe aɖeke o. Ok. Nukpɔkpɔe aɖeke o. Gake mi gbedo ɖe be mi tɔ ɖe ʋu me na mi. Okay. Gake so far miaƒe ha ɖewo du le outside toa alo azɔ hafi mi ɖoɖo wɔm tso dɔ ŋu be yewoaɖe adoe. Míaƒe míaƒe hawo do, míaƒe hawo do vɔ you know abe ame sia ame amegbetɔ ɖe sia ƒe susui Okay. ŋutsia ŋkɔ mi la mi dze míaƒe gbagba dzedze ɖe sia be ŋka ne yi ko yi ko bia nu yi ko bia nu wɔni. Okay. Gake be ne enuwo ne mɔkpɔkpɔ ɖe va ɖeka alo wowɔnɛ na mía ɖeka ɖeka kple to wo fi be Wowɔe na mi afi ma ko ne be sa awo gɔme ɖe afi ma ko ele be mia ɖe gɔme. Awo ele be mia ɖe gɔme. Ele la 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 la. Awo. Okay. Afi ma akpɔ ɖe ame ŋuti ye. Okay. Medzi me abe amea ye kpakpa na no teƒe ɖeka. Okay. Afi na ƒo dzi akpakpa ɖe ame ŋuti. Okay. Ne amea le teƒe aɖe hã ɖe. Okay. Ne eƒe kpakpa ɖe sia ɖe kpɔm wòle ɖoɖo ƒe koe. O be kpe ɖe awo ko nyi na kpakpa ŋuti na kusi eƒe hã. Okay. Edze na wo ni. Okay. Gake fi be maybe like mi le dɔ me. Okay. Mi le gbeta. Okay. Ta mi tsã kpɔ mi le woƒe ɖoɖo wɔ. Okay. Mɔ li na mi. Okay. Gake ele be miase gɔme be fifia xexea mea, ale wònɔ anyi va yia, megali nenem o. Nu sia nu va dze ga. Aha, ta ne wònye be ame ɖe be yeapush o, ele be wò ŋutɔ nàwɔ nane hafi. First, ewɔ be ne edzi be Mawu nekpe ɖe ye ŋu, ele be nàkɔe ɖo ƒe gota ne Mawu ŋutɔ naɖoe ta nɔ. Gake fifia, wogblɔ be ele be nàɖoe abɔta hafi wòayi ta gbɔ. Ke ele be míase gɔme fifia nu geɖe va trɔ. Eta kpɔ ma go dzi be gawɔ mí alo ale megblɔa ok. Ke fifi le agbo ma alo fifi le agbo dzia le manager le mia si alo mia ŋutɔ ko nye mia ŋutɔ aleke. Fifi le afia manager le mia si. Manager. Manager mia si ke mi Ok. Manager le mia si. Aleke mi wɔ kafi le surviving le miaƒe music mia career la me? Oh yes, miabia ya be miaɖo. Eh, Fine, magblɔ be nusia me ma se mi le. Okay. Wo yama like. Ma nu kae dzi de ƒo na mi ko nu sia nu ko Mawu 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 ya ko yɔ mi le tso. Yes. Because meɖo ŋku be mawɔ interview na mi le Civis TV dzi va yia Mawu ko yɔ mi le. Gake le Ƒenyigba TV dzi hã still la Mawu ko yɔ mi le. Ta nu ka nye miaƒe dzideƒo Mawu Mawu. Ako wone ro nu agbetɔ me. Okay. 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 Ta ne eɖo ŋu ɖe amegbetɔ ŋua, gbetɔ ava ku gake ne eɖo ŋu ɖe ega ŋua, ega hã va vɔ. Mawu ko okay. Abe ha hagba ɖe le nenema. O hagba ɖe le. Okay, DJ, ele ready a? Okay, ke de woƒe ha me mia miase. Ta míase woƒe ha eya ke promote wo le. You see the thing going on? Big twins. Yeah. Yeah, me love your kumpu pizza. I be a kumpu pizza. Yeah, me love your kumpu pizza. Kumpu pizza. I be a kumpu pizza. Kumpu pizza. Baby, I know I see no. Baby, I know I like it. Baby, I know I see no. Baby, I know I feel it. Baby, I know I see no. Baby, I know I like it. Baby, I know I see no. Baby, I know I feel it. Girl, I know you're kumpu sweet. And give me a pizza. Follow me now, pizza. And give me a pizza. Follow me now, pizza. And give me a pizza. Follow me now, pizza. And give me a pizza. Dirty girl, holy girl, we got in and give me a wine. Hold it up and give me a smile. Hold it down and give me a wine. Dirty girl, holy girl, we got in and give me a wine. Hold it up and give me a smile. Hold it down and give me a wine. Yeah, love your kumpu pizza. Kumpu pizza. I love kumpu Okay, DJ, pizza. akpe la o. Kumpu pizza. DJ akpe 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 akpe. Okay, nukpɔla akpe na mi be miegale dzi le ɖeka wɔm kple mi le Eʋenyigba TV dzi. V-Twins woƒe ha ɖeka ma ha yi ke promote wo la. So far ha ko nye miaƒe ha ɖeka alo hawo le mia si. Gake ke mele menɔ to ɖom ha mekpɔ be menye gbe ɖeka ko miezã o. Egbe gbe le eme. Abe eblugbe hã le eme so yevugbe. Nu ka ta mi mi se gbɔ nenema? Eƒe agbe ma. Okay. Eɖewo egbɔ sugbɔ fún. Okay. Ye ame aɖe ɖe mese gbe do ne, ame aɖe mese gbe do ne. Okay. Ta edze nu ka nàdze woƒe gbagba ɖe sia ɖe kple ka nàte ŋu asrɔ̃ gbe aɖe. Okay. Pese ne nɔ nàte ŋu akɔ akɔ kpe ɖe woƒe Okay. gbe ŋuti meganyo be woƒe gbe ɖeka ko míate akɔ akɔ ŋu sia ŋu. Okay. Eyi ta míekpɔ yi katã mí se kple be míate ŋu akpɔ ŋgɔgbe yi. Okay, ta nu fia be yeakpe ɖe miaƒe brand brand Yi na katã wo akpe ɖe alo. míaƒe brand. Emi to ye Okay. tɔ mi ye tɔ mi dze asi recent. Ye ya ne kpɔe. Eye tɔ mia ate na freestyle. Ya míate ŋu Ke mi na freestyle ya kɔ. Ya ala fa. Mi na freestyle ya kɔ. Yeah. Okay. Okay. Bettina, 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 yeah, Bettina, oye makuma mtofi de bia, Bettina mi chen, oye mi tutu broni de bia, Bettina mi chen, oye makuma mtofi de bia, Bettina mi chen, oye mi tutu broni de bia, Bettina mi Bettina. Is that good? You know that. My love for you just one thing. Never put my heart in shame. I believe in you now. You are my side. Let's be strong. Between. Exclusive delivery from Mastercard. Bettina, Bettina, yeah, Bettina, oh, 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 Bettina, Bettina, mi chen. Oh, yeah, tu, tu, oh, Bettina, Bettina, mi chen. Oh, yeah, oh, oh, Bettina, Bettina, mi chen. Oh, yeah, tu, tu, oh, Bettina, Bettina, mi Bettina. Bettina, Bettina, yeah, Bettina. Bettina, Bettina, yeah, Bettina. Bettina, Bettina, Oh, I make you wanna realize it's a beautiful day when the sun shine. You your body, your walking, your color, they make me you too fresh like only one. Can't make us stop. I need you by my side. Can't make a happy with the heart in the air, the best in the minute. Yeah. My love for you will never be. My heart for you will never be. My smile for you will never end. Cause I love you, I need you, I miss you, I want you. And you will always be by my side. You are the best. I'm the best. Okay. Look what abe afi ake Christmas akple New Year like oh no, you are people you are too much no. No, you are too much. Ta eh kata mi ka ɖe be yewo eh ŋlɔ ha ya miwoe woka ha ya yewo record ha no. Nyantɔ mi. Mianto. No, no, I can't believe it. Mianto. No. It's our, Because ah particular. it's our own song. Own song, like- Oh, almost about no 7 years. Seven years. 7 years. It's a promotional song. Alo me like egba mẹ́rin mi sẹ Okay. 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 The that one is for us, so we need to go and polish. Okay. That the rest should come out, the Okay. rest all should come out. So Okay. if I know I go for 3 or 2 days, 3 4 days, I know for. In go now we play them. In my engineer ko, in Shamron ko, in Shamron. Ake mekpɔ be we have great talent. Yeah. Ake from Afia in maybe 2 years time to come. 2 years time to come. Fika mi ti akɔ mia ɖokui le. Oh yes. Okay, that is true. Ne gbe nya tɛ because nyɔ mi dze míakpɔ míakpɔ abe aleke mamu wɔna ame ɛ ɔde hadzila mamu wɔ fi mu ɖo fi ma. Okay. Nyɔ mía ɖo because mefia be afiwo ɖo mía ɖe tsa wo ne mi do go mi sia mɔ. Gake mabia hadzila gã aɖe le fia ko mi kpɔ be ame ya nye yeƒe role model. Mi kpɔna eƒe nuwɔna be o. Ame ya masrɔ̃ nane tso gbɔ alo ne mesrɔ̃ nu ya tso gbɔ kɔ kpe ɖe míaƒe nia ŋua, míaƒe ɖoɖo alo míaƒe hadziwɔnawo ŋua, ade mía dzi. Hadzila ɖe li nenema. Magblɔ be ekpɔ be hadzilawo li fún. Okay. Abe mi nye vɔnɔvi nya. Okay. Nya mi ko hadzila ɖe me ƒe tutu nye vɔnɔvi. Okay. Wonye Ghanatɔ alo nye foreign Oh. outside tɔ. Magblɔ be wonye foreign. Okay. Ghana tɔ me. But Okay. loko mi ko susu dem kure teƒe ba. Okay. Gake be Ghana mi le ta mi ko sukulu Duke Nation. Oh, okay. Ta mi dzi be nyɔ mía zɔn abe ale. Abe ale wozɔzɔm ene. Okay. Ta wonye míaƒe role model mi ko alo míaƒe mentor Okay. kura. Ke nu ɖeka ve kae nye ya ke alo nu ɖekae Míeya míekpɔ be o Dub Nation a wowɔna edze mía ŋu o. Mía la, in fact ya kpe ɖe wo ŋu alo ne míawo miti kɔ style ya akpe ɖe mía ŋu. No, abe be akpɔ be wɔn ƒe branding ele vovo. Oh, okay. Eye the type of song that wowɔna le gota hã ele vovo. Gake ne mía follow woƒe maybe afɔto ƒe ka me. Menya nɔnɔ gota. Nyɔnu bia be ko míakpɔ Míakpɔ srɔ̃wo tso gbɔ. Just nye mía nɔ ɖe name kple wo. Eye dzi nyɔ mí le. Ta so far, meke le mia pro, eh, manage me. Oh. Abe fia be manager mele mía si o. Ah, ale be fia manager be nya ko ko mi ko ɖo katã. Mía gblɔ mía manager mía. Alo fia be question asese alo aleke. Awɔ, awɔ question asese o. Akɔ ɖe agbe ma ne ne mɔ kpɔ na na fi me like me teti va mɔ kpɔ mɔ. Awɔ be abe ke wo ke dzi tɔkɔ katã ɖeɖi me ne. Gake me fia be ɔwunu le afi ma ke edzi be naga still ana nɔ ɖokuiwo. Dzidɔko na ame ɖokuiwo be nya dzi be yeaɖo godo be nɔ ŋutɔ alo. Gake nu ke mía dena dzi ƒo na mi because le eƒe aɖewo me va yi mede asi ɖe fifi la kura hã mekpɔ be enuwo mele abe tsã ene o. Gake nu ke mía le dzi dem ƒo na mi paa still miaƒe va mi ti ɖe move me. Nyi ne eƒe dzideƒo gã mi be ɖe. Egbɔ hafi na ehadze ala mi mi ŋgɔgbe to ahadze la ŋgɔgbe to mi kpɔna. Mo zɔna ɖe gba. Ne wò tso gba go. Wo zɔna. Mo wo to teƒe aɖe wo hafi va zɔna gba. Ta ne be nyɔ mi le me ye maybe mi mɔ kpɔkpɔ kpɔm gba. Mi tsi na dzo just be mi focus na be mi nye nyɔ kɔ. Mia keep on na no. Ta dzi ko mi le ta ya gbe ɖeka na nyɔa ŋgɔgbe anyi mi ɖoɖo. Ta dzi de kuma le mi mia si ma. Ɛɛ, ne magabia hã, miele ɖoɖo aɖe wɔm fia be ok, le ƒea me míege ge ɖe loo alo tso le egbea dzi. Ok, ne wonye be míti wɔ nu ya apromote mi, mía mia move amewo ase míaƒe ŋkɔ le xexea me katã logoo, like mile afɔ aɖe ɖem nenema. Agbe be míaƒe afɔ afɔ ɖe nunya ɖea nɔ mítsã ŋu agbe be mítsã ŋu. Woka ame na mama fi nya. Oh, okay. Ngate ya be fia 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 be mi o ɖoɖo ma ɖe ko. Okay. Ego me ye ma mi gblɔna be nka mi ko mawu mi kɔ da ɖe gbã. Okay. Be ne ŋutɔ ewoe na mi. Okay. Ne mo dze afɔ ɖoɖo afi ma amewo miakpɔ be okay this one nye mi kɔ ɖe susu me kɔ yi mia this one mi kɔ yi mi yi. Okay. Ta fifi la ne ma bia hã nenye be ame aɖe be o Afi ka godzi ato hafi akpɔ V-Twins ne o mese woƒe ha le afi aɖe kpɔ o mekpɔ woƒe interview le afi aɖe. Ne fia mese woƒe ŋkɔ. Emɔ ka dzi mato akpɔ wo hafi ma akpe ɖe wo ŋu atrɔ zu woƒe manager alo ma ato mɔ ɖe sia ɖe nu akpe ɖe wo ŋu. Ne ame aɖe le mia di nenema aleke wòawɔ hafi ake ɖe mia ŋu? Ok, mabe míaƒe social media handles wo. Ok. Ne yi ɖe Facebook. Alo mi ɖe ŋu abe mo gbã. Ne ge ɖe afi ma, yeƒe ŋkɔ afi ma V-Twins Nation. Social media, Instagram V-Twins Nation. Twitter V-Twins Nation. Mi WhatsApp line abe abe WhatsApp business. Ene be age ɖe ŋuti ate yiƒe nɔmba nye 0555. Okay. 0555. Yeah, 10. 10. 57. 57. 24. 24. Yeah, enye miaƒe WhatsApp business number. Vɔ ne be yɔ mi one on one, miaƒe ŋu. One on one call. Enye 0545. 0545. 320. 320. 748. 748. Yeah, ta ne mi to ame sia ame yi ke ko vie ya locate alo nye dzi ne akpe ɖe ŋuti ko ne ge ɖe nuwo dzi ko ege ɖe mia ŋuti godo. Ta nukpɔmɔnu nye be miele V-Twins dim ale be kpekpeɖeŋu ɖe sia ɖe, maybe ate nye collaboration o, maybe ate nye management godzi o, maybe miele program aɖe wɔm, party o, wedding o, outdoor o, midi be ne wova perform a, woƒe contact ye ma woda ɖe afi ma. Ta ne mile wo dim miake ɖe wo ŋu to contact ya ke woda ɖe afi ma. Yes. Ta eh, fifia míele Míeɖu Christmas aho ya gake míegale eme ge yina gege ɖe New Year me. Ta enya ke le mía si kɔ na miaƒe followers o, miaƒe fans o, alo miaƒe nukpɔlawo. Míaƒe nukpɔlawo be mɔnukpɔkpɔ va na mí ye like afi koko nana award le order artistwo míenya na nyɔ Mawu ƒe amewo be nyɔ míekpɔ mɔnukpɔkpɔ le afi ma. Ta code ko woazã kɔ kɔ avote na mi enye star 447 star. Star 447 star 714 714 hash. And then nominate code enye CA91. CA91. Wene ya be ese ne ko ŋkɔ ava ge V twins ke ege ɖe me amount of vote na bia wɔna. Midza gbe mia vote no. Ne mi be V twins ne nɔ top New afi ma. artist of New the artist year. of the year. New artist of the year. Midza gbe ne mia ɖo ŋku wo dzi. Woke ɖe wo mi vote no ale be eh, teƒea mi ŋutɔ mi di be ne wonɔa Mawu kple miaƒe kpekpeɖeŋua ada wo ɖe afi ma. Ye ɖeka ma gblɔ be no mi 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 go be no support mi le mɔ ɖe sia mɔ dzi. I support Nyɔ wo. mía ɖo kɔ, nyɔ mía ɖo. Edɔ le fi mi ɖe ɖe wo nu. Ta wɔn no dzi eƒe dzidzɔ kɔ, nyɔ mi woƒe dzidzɔ dzi ge lo. Ta akpe ne wo. Ta míaƒe ŋkpɔlawo akpe be miega ɖeka wɔm kple mí le Eʋenyigba TV dzi. Eh, migaŋlɔ be o, midze agbagba ne mia subscribe ne miaƒe channel le YouTube. Mi follow mi le Facebook, Instagram, LinkedIn, Twitter. Mi follow mi le afi sia afi. Eye miadze agbagba, mihiã ne miaƒe comments, mi share miaƒe links wo, eh, ale be mi like miaƒe page hã. Akpe, eh, ŋkɔnye yi ke ganye Christian Adiago alo Civist ye nye ŋkɔnye. Ta akpe Mawu ƒe dzɔgbenyui kple eƒe ƒe dzɔgbenyuia nenɔ anyi kple mi. Ok, hafi míatsoa DJ ate ana mí eha ale be Alakpa mía. ye. Alakpa ye. Ke